alani baik damang ma musik panamuna-muni. Jadi mau lihat di Tuhan, Molope tukolak kami hula-hula muna. Mabuat tuan ni ulota. Sisada Panginoon mahita akamang boro na boro tuadopan ni debata. Di patulus uloto di bagasad damay dot las ni roha. Songonima Panginoon nami Tuhan muna amang boro nami na boro nami lain nami suang nang iboto nami. Gabe jal horas. Maulate ma dia mo amang padde nami namalo. Nunga saat kami tutu di ataran na bidangon. Dihamuna amang padde nami na jinaw manugot pinaulak botari. Dinong saat kami tupugo ni alaman nami. Di namarlas ni roha kami naukudurhok kami anak dohot paromain nami majalo pasu pardongas saripeo siat debata marhite na posona. Di sialani naing buaton nami ma tuan ni ulaunon asa anggiat
merdalat di bagas dame dohot las neroha alayat dorang sohu mulai hamu amang padde nami mangido hami tuhamuna asa parjolo majo alu damang tuamatta nomor tua de bata situlu sadai alu ma amang. Maulate mamang pada nami nunga dia lulu damang be tuamatta nomor tua de bata situlu sadai laus alu mamang tu sahalan upung nami siraja toga purba no poperhami alu ma amang. Maulate mamang pada nami nunga dia lulu damang be tu sahalan upung nami Nuaing pe laos alu mamang tua mataraja inatta sori pada naliat nalulu alu mamang. Mauliate ma dia mu pada nami nunga be sikop dia lulu damang didok na tua siajur mula siajur mula topa. Permulaan ni huta, perserahan ni jolma. Naing mulan nami ma, godang nami, asabay mamang, godang mulai. Mauliate mamang pada nami nunga di damang be godang mulai. Neng sopon nami mato ngamata nomor tua de bata asa anggiat asirohana ditupahi ulota di bagasa sadarion. Noeng pe amang baima godang sobai. Maulate ma dihamu pada nami namalo nunga be di bek kamu begodang soba naing mangaliat mahami asal lihat gabe lihat horas terlumobi ma di anak nami do paromain nami itu pa asin rohani debata asabay mamang godang liati ya maju oke ulun Tapahita.
Mauliate ma dihamu amang pada nami nunga dioleh hamu panggiruan nami di baik kamu godang liati. Langsung ma dihita namar dongat tubuh. Huhilala. Tajalo ma si tio-tio ma tajalo ate dapolai tamar siuhan nak namar maranggi. Mauliate. Jadi ala nunga be sipul huwat tami tuani ulaon nami amang pada nami. Asatina huay tio binat tu panguhatan. Bay mamang godang si tio-tio los padomu ma tu godak kesehatan. Asawe kamuna godang panomunomoni dinaro hula-hula nami. Mau lihat deh.
siap pirang hula-hula nami mga muna nami. Ang serius kami din ba? Tulang kami kami Raja Papa. Siap pirang kami mga muna nami. Iamu muna tulang kami Raja Isyap Turi. Isyap tulang kami nami mga. Iamu Raja Binawa Sauda nami. Saudara pa ito Raja Binawa Sauda. Sabi Raja Lahuran, yang muna Raja di hula-hula namin, Raja isi jabat. Kalau tuh dari siapa yang kami aman Raja di hula-hula namin mau. Nang sokoni di hamuna, silang kami Raja isi opik. Nang sokoni tulang robot nami Raja Papahat. Pasar Ibu, Isok Mahmuna, Pula, Pasar Ibu.
Mau lihat Asik ko may parulong mo tulang? hula-hula nami. Hula lah di somba hita. Nang soni di hamu na tulang nami rajay si Oping, buat tulang na berju. Nang soni di hamu tulang nami rajay papahan. Nang soni di hamu na bona tulang nami rajay si Aturi. Nami. Huwag kami do di son raja ni hula-hula pagorin ni si Panganon. Tung songod dia penabuhi tarpatu pahami. Dapat matong songod ni do na matua. Asa si titik masih gopa kolang-kolang pangarahu na. Tung songod dia pe. Dalam ni sopan ni hum nami matotok kamu raja ni hula-hula nami markasi matupang. Debata matong manggohi pasu-pasuna. Mbak tutu. Mau lihat Salam sehat, Mak. Salam sehat mak. Salam sehat mak. Jadi langsung buat kamu. Takas do tutu di manogot niari. Di nama ngudurhon anak dot boru ni huriai. Di nama jalo pamasun-masun. Prabogason nasidasian bagas joro ni debata. Tamyang tatong tuamat tarebata. Di pasu-pasu mak keluarga di nasida. Nagabe keluarga situruon. Nagabe mangoloi hatani debata. Di son arong do huwag kami dekke namamok, dekke tiyo, dekke sahat, dekke simudur-udur. Tamyang nami mo tenetong to matare bata asan gia tujulo ni arion. Saluhut na hamu amang boru nami, pita-pita nami, asa tudolok mahamu taruan, asa udur mahamu, tong mangalului akadalan di pernguluon. Nasa lilengon, tusongonope dalan nami lopasaton dekke namamok tuhamuna, martamyang mahamu to matare bata. Asa di pasu-pasu gabe na uli kami narengan dihita na marhula-hula marboru di bagasa partikeron asa ron na mesawan hatan na matua at titiman na tinopa hodong nila spikulan ni rumah o tiso sa dia dekken o pasatami tuwa muna salu namang boru nami tuwat na di batama na manggohi pasu-pasu na Matututulang. Nami matungano to mata nomor 2 bata. Anggia tujulan nyari. Sada marohamuna. Jalan yodo dek sada torong pikiramuna. bihitan namar dongan Namangalugahon. bere nang ibebere Hima suak parsarifemuna. Tupahon na mata nomor 2 bata. Tujulan nyari. Laos berhiti oni ditanyang nami. Huwag kami do dek kinamok. Pita-pita nami matungano to mata nomor 2 bata. Tujulan nyari. Tumopot na mahamu. Laho mangat konon. Langsung ani madek ketiyo. Asana po kalmuatong tudulog. Dapotan mahamu apa paganalomak. Molotuat tamu tutoro dapotan ma mual natio. Laos dison hupasahat tami de kesahat. Sahat ma na pinarsita ni roham helado hottoboru. Asa jongsong matok kamu di huluan manatak-natak ditapahan. Jupang mana niluan muna jaladapo akka ni anizalahan. Dekke na simudurudur matonganon. Satahi sauluan mahamu tudolok tutoruan sauduran mahamu. Iman na pinarsita ni hami simatua muna. Asa sauran nami masong hata ni situa-tua na parjoloy. Si titik masih opa hodong mabelos norima. O tiik susadia dekke na boy terpatupa ni hami nungaing simatua muna. Tuhan de batama na manggohi pasu-pasuna. Sasaha masolu na tinogo tubatian. Tohomay dorodang di bulan di tahun ni tigaras. Leleng matok kamangolu saha matupang kebean. Totong horas-horas diramoti Tuhan. Tasalang mak. Jadi mulai tema tutu di tuhata di hamu bere nami na dua rodo hami di son siat tulang mo teh bere mabuat songon deket Ris di pasah si Panganon. Molo persuang adong do disan. Ditenda. upasa time tutu deket si tio saya ma parneda muna tujulan darion pasaton dai matong dekeo ni madeke si udur mangudur Unang adong nasoda potan. bere nami dongam muna sa hormatiwa jala pada saat on daim tutur tu deke sahat saat manauli saat manadenggan di tonga-tongan keluarga muna di jualan dari dak song kata ni si tua-tua pas saat on nami si titik masih gopa gulang-gulang pengalahutna otik sosadia pe nari patu-patu lang Jadi setabi mati sangat ni amuna tulang nami pasaribu. Dung si kopan nongan siat tulang ni namuli. Deke jolo tangyang si Panganon ma tulang na burju baru penong asa tauduti di napasatot deke. Songonima pangiduan ni hami beremuna marga purba tuhamu hula-hula nami rajai pasaribu. Langsung cabar mangihu pasat kami makabi tidak partikian raja ni hula-hula. Ang dia madududu sa Lasti partikian man pasaton nami do pinggap pallopanan ihu do parcaparan gatin ulumulak siya hami pargele mo marga purba. Songonima pangiduan kami tulang mau lihat wah mau lihat dekke sahat dekke tiyo asa mangudur anak na boru mo diamu jala sa masalun na napilas boru nami rojo amu total lain nami sigul tiyo ma perngulong muna tiyo parendal muna tiyo ma pasarya muna tujulan nyari bolotung sonope na bayo pasat tami
tuamu ibebere nami don masongon hatan de tua na mandok asasi titi masih goppa kolang-kolang pengrau na bolosong open na bobasat tami tuamu bere nami amat tadi batama na madabay pasu-pasuna hos maita Jabar Juma do piga pelepanan tu bona tulang nami raja Di tulang nami bona tulang Simamora. Oma pinggir panganan dihamu tulang. perpinggiran bona tulang raja Seturi Oke. piga pelepanan mon sekaligus Jabar Juhut tua adoli Tulang robo seni par. hadoli toko torop Seni par seni par. Iya, iya. jadi oma piga pelepanan do Jabar Juhut STM si Seraro. baru bere toko Simatubang Oke, Oma. Poparani opunami baru raja bere Apul. Siburian Pinggir penganan namu kan? Oma pinggir penganan tu opunami raja Apul. Pariba Pinopari nami Raja Apul. porsi jabat Pinggir penganan. Pariba porsi jabat Oma yang malala di Pinopernami Patu Pawol. Paparan nyepung nami Patu Pawol. Oke, paparan nyepung nami Perhorbo. Pada lupa batu. Ati arong so pada nami lupa batu. Oma pinggir penganan. Nami. Neng Roma tong aka otangan nami laho majalak kami. So pasahat pembungan ni holong nina sida. Baik kamu ma musi sitogu na huduli.
ito kami na martunga. Dihita keluarga besar Marga Purba, Bolu Doho Perena, atau Mangaradeyak kita dito. Tarlumobi diamu, dongat sautan nami, STM Sisada Roha, asat, dibuli nami mamu, dongat kuda. Tongonima, buah wajah kami, Bodima. Minamoto Otuida, Adong mobil KBP 1840 HH Expander, asal digeser Jos Satokin, Alana dan keluar Saputa. Mobil KBP 1840 HH, tolong digeser, Alana dan keluar Jasa Saputa. Dihita nomor 7 akan dipemahina Saluhuka. Dihita nomor 7 Dong Mahina. Dihita nomor 7 Bere Doho Iba Bere akan dipemahina Dinalaho Basahan Don Angka Silas Nirohata Tuhan Hukum. Bere Doho Iba Bere akan dipemahina. Tungsongon dia pe na boy tarpato pahami sian hami keluarga. Dohono songon ni nama tua si titik si gopa golang-golang pangarahuna
tung songot dia pena boy terpatu pahami dongat tubuh muna boru do beremuna debatama angko mangkohi paso-pasona Ima tutu. las di partikiano jongjok kami songon mewakili sian punguan ni toga purba sebatu aji laho pasahaton songon panupahion siat tonga-tonga ni punguan dihamuna bonani hasuhuton takas do tabotoi dos nirohatta do na laho pa tupahoni disialani asima rohani tuhat di pasu-pasuhom mayatong songon dalap pasikopon akka ulauta tu arena mangihut las marohani baras suang songoni manang do tod di muna majakot di aroro nami di panupahion di partikianon songoni masani hata siak kami dong atubu muna boru bere nangi bebere beto ga purba nadong di batu haji amang permusi nami Gabi. neng borot mahami pasahaton songon panupahion tuha suhuton baik kamu mah musik na hobar tusi pasato songo panupahion una kita mentola songo lima pangiruan kami jamburan dia jonggo dihita saluhuna keluarga besar toga purba boru do mereka oleh
Budi Amuse. Anggota di bukuan STM Sada Roha, Roma Muhammad, Minang, Asata Bapak, Naupal, Tulono. Amul Amana Bidoho Imana di siap STM Sada Roha, Roma Mu. Ica-ica Amu, Alana Tocam 5, Adong Kememblota. Tinggal di putara, adong masada meami, agora porta fula, rumbado, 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 di porta fula, rumbado, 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 di porta fula, rumbado. Tinggal di putara. Adong masana meami, agora pasar malam, rumbado, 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 di pasar malam, rumbado, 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 di pasar malam, rumbado. Rumbon di tumba tunga sinota, ikon mane olgadi sudah, tukang kafe, tukang Loki, ayo monido hape. Ujok ni tumba tunga sinota he. Ora. Pinang ido. Jalani naringgado hami di sonunga di sobe hami. Hami saluhuna. STM si Sadaroha. Dohono nami masongon hatan ni si tua-tua nama dok. Pakat hotang tu sior-siornya duri. Tu sima hamu keluarga besar Purbado Siburian Mangalaka. Tu sima dapat akka nauli. Matutu. Asa ay kuru-turu main na tuaik lalang toba. Marhite ulot tadi bagasan sadarion. Dangadong na marungut-ungut. Sudah hita marlas ni ro. Sa ni solu sa matubaten. Ngay pasat hami hata nauli. Sian hami STM. Say sahat mahitaon. Gabe jala tu parhoran. Matutu. Tabaya manami. Mau lihat gudang mari pasak roh nami nungabe marhasohotan ima si perengki. Salilingon say ido holsop. Mau lihat ma tutuan suak songoni ho nuang ito parumaen bodu si burian nunga masuk ko di keluarga ni purba suak songoni do nuang molo di partubu tu purba molo tu hami ala nadonga saistem sarupado hita naung marparumain STM nami. Jadi hoisada do si pasatok kutu hobur si burian. Ingot mapati palimahoni. Pasanga mana torasmu asa martua holeleng di tano na nilehon ni Jehovah de batang tuo. Suak songoni ho. Dohonok kunuang songon na diro ni si tua-tua. Balitang main na pagabe tu madodalhon ni si doduan. Arimuna do dihamuna prengkido hotobur si burian asal mahamu marsi paululuan. Jadi suak songoni ma di pasar time manusia tua makitua asa di tabai. Jadi tujuluan non basai tu horas nama hita tu gabena nyon natabuan nama masu-masu tu bagas joron itu hata. Balita mabagabe tu mudalo cita doan. Arita magabe tarlumobi hamuna. Natabai ini nang natulang isya kita doi lautu hita. JOP pasahaton nami mai di Lasni Roha, STM si Sadaroha. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu
ucapkan padamu atas biaya kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas biaya kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuknya aku nantikan, kini ku dapat mendampingi-Mu. Tulang rusuknya aku nantikan, ku telah jadi penolong-Mu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Iya. Amang raja nami, alalala no pasaton nami nama kasilas ni roha nami. Di roha nami namang ido mahami tuamu. Gabi. Kau majo anak medani.
mama. Hido. Oh, ini namanya. Pamasuk matusak kunay. Songon na dua-dua do rohani nasida lao manggomak alai siara meh. Jadi di sialani perjolo mau pasatami mau lihat ni rohanami tu amat tanah martua de bata didengkan di basana. Nang songonima hupasatami mau lihat ni rohanami tu hamuna saluhuna amat taraja inatta soribada raja ni dongat tubuh raja ni boru suang songoni nang dongat sahuta dinaung rohamu manu pakai hami asima rohani Tuhan dipasu-pasu mahitas tujuluan narion dabo matong songoni do ni nama tua asabako do namar halto hodong do anggo namar robian horos matok kami nama jalo panu pahius yak kamuna saluhuna amat taraja inatta soribada tuga dana ba dia musika ni nama ngalean musik nami noeng pe dia muna hula-hula nami upasatami pertikia Tuhamu mau lihat Mau lihat mak, kita mulai pak katayo namang buru. gabe tulang Mau lihat mak dia mata na mertua de bata. Diari na uli diari na dengka di bagasat tikyon. Nunga marpung hita di pokunia lama muna di ingananon. Manupak ma amata na mertua de bata. Dia akan namang ulaulaon saluhut na sauk may. Dohonom ma songonani dot na tua si bahut nina di bonani bayon. Pora-pora di torun ni durame. Dihidak ka namang ula-ulaon, sauk may saluhut na, mabuan las ni roha, tarlu mobi madame. Ima tututulang. Ang buru, nang nakokin na tubukulan, arar mabaynon hite-hiteyan, pasahat tamu majo berjolo pingga panukunan, dalat dalaw marsisisan. Baris-baris ni gaja di dolo pangaloan. Molo nunga tutumar suruh raja ikodo oloan. Molo ni oloan tabama akka parbinotuan. Dihamu boru nami, boru par Lopez. Pasat tamu pingga panukunanon, adupuk kamu tapuk nai tu rajai. Pasat tamu ma. Mau lihat ma amang buru, isonung nga saat di jolo nami pingga panukunan, pingga pasu, pingga nahok dudulan na. Dalam itangyang matutu, tuamata na mertua de bata, hop ma pasu-pasu, jala hop ma las niroha dihita sa luhuna. Gabi matulah. Pingga pasu na marisi parbuepir, oras ribur-ribur, nama mitahon, aka ribur ni pinopar, naksongonima di aka pernitodi. Tangyang nami ma songonani dok ni tua-tua, pirma poki, bahul-bahul pasaloman. Pirma to dimuna sa luhuna pamuruon, luju-luju ma di aka pasamotan. Ima tututulang. Pingga panukunan na marisi napurat tiar. Hasoloman ni inata soripada. Nama mitahom ma tiar ni barita gabe, tiar ni barita horas di hamuna kapamuron nami. Dohonon nami ma tangyang nami. Marhite napurat tiar di bagasat tikyon. Aduri bolak sio pasuhi, pamiaran ni boras, pamiaran nyeme. Di hamuna saluhut na pamuron, tubuh ma akka nauli. Tiaran ma barita horas, tiaran ma barita gabe. Ima tututulang. Isong musa debek kamu na tanggo-tanggo na bolon jut na marsaudara. Na mamitahon di ulauta di bagasat tikyon. Tanggon yak kapartuturon. Dohonon nami songonani dok ni tua-tua. Nisabila duhur dapotan papaluan. Nunga tututa mulai martutur. Terlumobi ma di lauta sa darion. Lam tubuh ma dihita akadalan ni hanguluan. Ima tututulang. Dipinggan panukunan debek kamu namuse rupiah na tinaupan ni negarata. Sepalas rohani amat teraja terlumobi ma inata soripada. Alani dohonon nami las marohanami las marohamuna horhonon ni las ni rohai mergogo mahita diakan na mangula-ulaw ta di bagasat tikyon marhahi pason doho tutap panigogo. Amang buru di nasahat tami di poko ni alam muna. Gabi tulang. Tamuay hamudo hami marhites pangano na tabo juhut na marsaudara. Soburo uwas nami diaka na manginom na pinatupamuna. Dohonom ma songonan din tatua pamurnas matututu daging saudara may tubohi. Sipasidak panaili panayang holi-holi. Didok na tua-tua bakot na marhalto natubu dorobean. Horas mahami na majakon di pasu-pasu Tuhan mahamuna naung mangalean. Ima tututulang. Say jolo ninang nang nina asa ninong nung amang buru, say jolo ni pangan asa sinukun.
nunga hupangak kami sepanganon na pinarade muna sepanganon idahan masak sonarin neng manukum mahami dihatani sepanganon na pinarade muna tuhami dia malaklana dia mangunokna dia mahatana dia manidokna denggam mahamuna marbuah-buah ada orang sosahat tu si amang beru Gabe tulang. gabe kami majo perjolo pinggan panukunanon asa mangalusi hamuna Gabe tulang. Perjolo upasahat kami matu parannya puta togatorok. Upasahat kami ma apa parannya puta seturi. Upasahat kami ma paparannya puta siburian. Mau lihat ma anggona sa daun suruk-surung ma ate kadongat tubuh. Jadi langsung nima upasahat kami Tuhan amang beru dalam muna mangalusi tong masaring karena suara muna hata horas hata gabe Tuhan muna. Mau lihat tema di hamu rajan itu turnami nuaing tutu nung ngasa tuhami pinggap pangalusi. Langsung nima dihita namar dongat tubuh. Ison hujalo do sada pinggap pangalusi sian hula-hulata rajai si matupang. Asa sada rohata di na mangalusi sukus si seni nasida. Molo petung ao di son napadiposon anoma tapar dua. Songonima suara siak kami. Nuaing pehu pasat kami mapartikia tuhamu. Rajan itu turnami rajai si matupang laus uduti hamu ma. Langsung nama alusan nami ate pulang na burju. Mau lihat ma marsanga matutuja hoba di parsaurata di partikianon ala nidenggan di basana di rahut dohita di bagasan holong nasihat Tuhani. Tulang molope naung di hati dakok kamu sahat tamu tutongan alaman nami di bagasan hahi pason. Jala butok kamu tutu mangan idahalas sagat merlopat juhu natabu busur nang minumaik si tio-tio. Tulang na burju na tulang na basa. Balga so si pujion, geleng so si isahan. Tung sungod dia pe, so paniuhum nami, naboy tarpasahat tami tuha muna, dabo matong raja nami, songon hatan ni nama tua, asa tinutung taduk marbau holi-holi, asa songon gudur pangalamu ni mayatong, songon asimun pangalabohi. Sungod dia pe, raja ni juhud naboy tarpasahat tami tuha mu raja ni tutur nami saluhna, las matong rohani badan, songon ni manang doho tod di muna, dabo masongon ni do ni na tua-tua. Asa binubu duhu pinas pason pinyakom ya tong di atas nih gadu-gadu tung songod dia pe jabar juhud na boy hu pasahat tami tuhamu jalanaung tahalason debatado atong anggo nama maso-maso Tutu. jadi anggo tersingot si panganon naso sadiai raja nami panggabia parhorasado nidokna botima Barita ni si panganom masa na pinabuah muna parhorasa panggabian atong asima rohani Tuhan kita bahom mapas masuna tuhamuna sinur mana pinahamuna gabina niula muna ima tutu nangom hamu diak kana niula muna alanung ngaringgan di bek kamuna si panganon na tabo si palas rohanami di dok na tua marakup nauli mardongan na denggan asa siakup songon patina hudulina sidongan songon pak nina mardalan atong akup ni hata gabe dohot hata horas na pinasahat muna Denggam barita hok kamu, ayadong do hata nama dok, molo takas 7 purba nina, takas do 7 langsina, takas matong 7 utara, molo takas sahab barita, takas do pengalusina, takas do dohot las niroha, ala niya mang beru, rating di bulu duri, jahit mersi jautan, akupnya kahata nauli, dia mana nang sitaringotan, marbuah-buah ma amang beruku. Maulia tema tulang naburjo nian hami si hol do hami diak kepasu-pasu panggabia perhorasan nasiak kamuna los ido nang si hol ni rohanami molope naung hami makatidako di haroromuna di nang teruliat tok kami di haur bue bir naung pinasaha muna asima rohani Tuhan bir matong nang to dini hami pamoromuna saluhuna jala teruli do hami atong raja ni hula-hula ima di dekke tio dekke sahat dekke saur huhut dekke si mudur-udur asi rohani Tuhan tuhu songot tang yang munai macak kumabada dohot to dinami asa saur matua hami pargeleng muna disialani dinaung manakasi hamu raja ni tutur nami rajai si matupang takas tutu uju purba takasan uju akola molo penunga manakasi ramu hula-hula nami
takas matok kami pargeleng muna marboa-boa. Raja nami, Raja Bulun, diari nong salpu, dinong rohami tutongan di bagas muna, dinong nguduk kita masioloan, dinanaing pasatos sopan uhum, hami tuhamu hula-hula nami, laos nasugot Raja nami nung ngabe rap hita mangudurhon, ima anak nami nagabe hela muna, buru muna nagabe parumain nami, majalo pasu-pasu pardongas saripeo siat de batang marhite na posona di bagas joronai, laos marhite ima, di pogun ni alaman nami di ataran na bidangon, di sihol ni rohan nami, Raja ni hula-hula, asa pasu-pasu mo maniak kami terlumubi may anak kon nami helamu, borumu parumain nami, tujulon ni arion maroka gabi atong maroka sa rumatua, molo manuku Raja di siaku na, nang di panagkasina, imahatana, imana ni na songonima Raja ni hula-hula. Oliate mga amang guru, tupes songoni pangalusyon ni amang guru nami, inarohan nami, inaroma hamuna manggararat dohot. Mangguhis sinamot atar songonima panipulina rate amang guru. Ima tulang. Jadi takas ma hatahonon nami. Gabe ma amang guru. Oliate ma dia mata nomor 2 de bata. Las dorohan nami di buah-buah muna, dohot disakap nang di buah muna nang dos nitahi. Di nak taula di are nak salpu di pertemuan nak taulahon. Alani dinahudul hita dan mangkajana. Narap hita dohot ak taulahulata. Dohot tulakta. Donga sahuta nang naliat na lolori bagasat tikyon. Alanung nga siya dos nitahi song na pinabuah muna mang guru. Narohan nami baik kamu mas tak kasih ni perbuah-buahan. Asa sudah hita taruli dia kelas ni roha nang songoniak kadot ulahulata nang liat na lolo baru pe asa hupara dehami hajut nami lau majakon haroromuna imasyak kami Maulate ma tulang nuaing petutu takas ma hata honon nami di akka hata naung ta hatai di arinong salpu tulang na burju na tulang na basa di narohami tulua muna di na marsoba uhupami marsoba huwasi dinanaing pasahaton soba ni uhum tuhamu Raja ni hula-hula nami Raja Imargasi Matupang. Na nguduk kita marsioloan gudang na 30 juta. Jalanung ngabe tulang na burju. Hu pasahat tami songon patujuluna diak ka arenong salpu gudang na 30 juta. Laos di partikianom ma di pogun ni alamanon pasahaton nami panggohina 30 juta nai. Jalai tulang na burju. Rabu pinududo guarna ima siko ni songon panakasion nong pinasa muna tuhami posrohamu Raja nami diaka panadayo tong do pasaton nami tuhamu Raja ni tutur nami saluhuna songonima buah-buah siak kami tuhamu Raja ni tutur nami marga si Matupang botima gabe ma amang beru idok na tua-tua lata pinalata duhut sa buton anggo suhut sayhok dos kunon amang udah di pa boa-boa ni pa morota dia karus nitahi na di bawah napasogit nunga takas di hatahon na sida gudang ni sinamot 30 juta dan nunga sahat tuhamuna 30 juta sadariyo mapangguhin ni sinamot 30 juta nunga nati kesbe par boa-boa na sida ate amang udah gabe masalah horas jadi songoni manang di hamuna saluhuna hula-hula nami tulang bangihut nami dohot bona tulang nami Raja nami nunga takas buah-buah ni pamuron nakin taringot tu sinamot nanang jalon nami jalan nanang rona mana sida pasahato tu jolo nami di bagasat tikyon molotung di jolo nami hasahatanna Raja nami narap mapersauliyom mahita dia kaulau nahobar turuhut dohot tu adati sangkat dohamu denggat 20 tahun nami tuhamuna ima buah-buah siak kami oleh ate mak alani bi amang boru nung ngara de hami di bagasat tikyon nung hobuk kami hajut nami borhak mamu asa hujak ko kami Mauliate ma dihamu hula-hula nami naing pawurhaton nami matong pamuron nami pasato tuhamu songon pangguhina laos di bagasat sadarion manggarada nago mahami tuhamu Raja ni hula-hula nami marga si Matupang pasatamu ma tunasida gabe ma nakpola siya itong opera ate amang boru dosro atta tulang era na baru molo hurang pabuahamu mululubi dang pola. Gabe ma, gabe. Mula ate ma dia mata nomor 2 de bata. Jadi sahat di jolo nami songo panggohi ni sinamot. Dohonom ma songo nani dok ni tua-tua. Bonanya puli jolo istapongan. Nungai pak sahat tamu panggohi ni sinamot dohonom nami ma tubuh ma dihamok kanoli.
Roma akka pangamuan. Songonima amang udah. Nunga sahat noang dihita panggohin ni sinamot ni boruta. Jalo nang udah mah pergunahom ma tuakan arikot terlumobi ma diakan na mangula doho na pasangapon hula-hulata di bagasat tikyon. Gabi ma jala horas nga sahabe panggohin ni sinamot langsung maudut dohot panggohin ni nagok ate amang buru. Gabe jala horas. Lasma ba kaung dohot panggurgurinay ala dohot do protokol nami. Gabe jala horas. Atakas panggurgurinay. Panggurgurina ba kaumat protokol nami panggohin ni nagok amang buru sadana. Unang itor hudul hamu lay. Edo. Aset torsigop husarea hame. Uduti ma tulang. Gabe ma jala horas nung gabe upasahat kami nakisong upang gabi nay rani na rohanami langsung mahita tu panadayon asatung jojor hami marlas ni roha pa na muna songon. Gabe tulang, goraida tulang ma. Alani husahom ma songon panadayot tu suhinya pang naupat. Gabe tulang. Pasahat tamu ma panadayon natakas tu si Jalobara ama Hartono Siburian. Harga 50. Dia mahasahatan nah. Tu suhu ma. Pasahat tamu ma panadayon natakas tu si Molohon ama Melisa Siburian. Gabe jala horas. Pasahat tamu ma panadayon natakas tu tulang nami tu hula-hula nami imana gabe tulang Raja Sijabat. Sijabat. Jadi raja nami panadayon san suhina pangnao pak mon. Molo dia kau panggohina terobongan muna dohot nanihara muna dan nami partikia ditikina tulangna. Pasahat tamu ma muse panadayon natakas tu pariban nairisna boru Siburian. Idia nasira pariban nami. Jalo hamu. Edo. Ya. Tahu nau pati. Jalo maju amang udah. Tahu duti ma amang buru. Gabe tulang. Panadayon tu bonani suhut. Olo. Moloon hupangidohom matu suhuton nami manggorahon asatung takas. Jalasakan hasahatan na unang adong nalipe. Katya sa sikop, so dia nang dihatai di bulan pasogit pas hatam maju perjulu tu turus sada. Tudua sada. Idia nasira. Tudua sada. Idia do. Hula-hulay. Moloon turus seron asa sikop benon. Ando pas hato tak ajalas di boto hamu isi do namar-hamarang geputa. Na berjolo sian alasada do sejalo bara tolu na Martino do. Obat na Martino do hon. Asal jolo-jolo hami jo amang udana. Amang beruda. Di nak kini terdilakai berjolo. Oh. Na berjolo. Takas mah tahu ya, kamu. Ya. Tu amang udana nama es Siburian baru manulang. Ama Ando. Iya. Amak tuana er Siburian baru nababan. Opuni si lesiel. Todo sada ama Hendra Siburian. Nasah nak kini. Todo sadai. Lang dope. Ama Hendra Siburian. Todo dua ama Sodang Siburian. Todo tolu ama Arta Siburian. Tu suhu ma pasahat tamu. Asa sahali pasahaton tolu. Kabe ma jala horas. Aso naksala hamin di pangguraon. Patakason nami solat nai. Marga ni tulang ni hela nami. Perdede sonak malela nak kita hea temang. Jadi mulai hati mak dia mata nomor tua dia bata. Di hamuna tulang ni hela nami. Di dok no tua hot jabui hot alamar gulang-gulang. Hot ripe berei hot dona mengalak boru ni tulang. Sonari bere muna dona ripe mengalak boru nami. Asa kabe hot boru muna. Doh boru nami. Di son rohami maboan tuhor. Sinamot nakusalo hami sian pemurota marga purba. Mana bayi upe suhut nakupasahat tami tu hamuna di partikian na berjolo. Amang raja hahapar hudul nami. Marhite nanak pasahaton nami sinamot do tu pesuhut tu hamuna. Naneng marpangirua do hami.
dia kaulaon ni pamurota marga purba, tulon na nengro. Asa sisada pengoloyok kita, molo tu kamu di jolo, hami di pudi. Molo hami di jolo, kamu natong mangihut siya pudi nami. Alani i, Roma hami pasahaton, songon, sinamot, nakujalo hami siya pamurota marga purba, lasma rohamuna majalo. Musik! Setabi mainang inang teripada, setabi mainang inang teripada, setabi dihamuna, otak adong asahuda. Songon hatani pasa, dinaku pasa hatami dohonon nami ma, tip-tip mana tinopa, golang-golang rahuk-rahukna. Songon opa na terpatu pahami, senak kujalo hami siya pemurota, marga purba. Tuhata menggohi pas-pasuna, tunglas marohamuna. Masa hatami warti ketuhamu. Horas majala gabe, gabe jala horas. Horas matutu. Dihamu anggi duli nami. Marpadam mahita tutu. Dung hujalo hami jabar titi marakup. Marhite sien sinamot naung jinalomuna sien rajani pemurota marga purba. Alani nungatung las rohanami. Ala dipasangap pamuruh hami nagabe songon haha parhudul muna hami ima pardede sonak malila. Alani tutu dipadatta sadarion. Gabe sisada boru mahita sisada anak di akka ulaon ni berenami manang nahelamuna. Alani asa hok penna jabui hot ala mergulang-gulang. Tung boru ahapi di alak berenami hot doi boru ni tulang. Iho bere prengki. Songot pada nami mai tu simatuam. Hami nagabe tulangmu. Ia di jolo ni simatuam boru namion ima boru siburianon. Hok maun boru siburian. Alai moloroho tu bagas nami. Tu bagas ni tulangmu. Gabe boru pardede mon. Jala boru ni sonak malilate. Jadi ala disodo anggo apala tulangna. Hirim rohanami ikut dohonon ni apala tulang na dong ado siap balige. Nate dokoma anggi doli. Ito na berengki berdolo urok koto. Kalas rohaku dong iba ko dihoko iba berek kotu boruku iba boruku siburia. Lati itu rohak. Kutaga hodoro siap balige. Laho bagila iba berek kotu. Bolo tukpe salah borukon itu. Sutuk katop manutuk roham. Iho berengki maloho. Nian rab baraposo do pehora situ gua lata. Bolo tulang. Halak na poso do hora sumboso sahata. Maloho berekku mengaju borukon ate. Horas bahabuda dua tuhat tamang kora makaro. Ima tutu. Boga utalo hami di son. Ima titimba rakup na pinasahat ni aparasi doliku. Otik sosa dua gorak mapinasura. Sahat-sahat ni solu sesahat batu botean. Ngasahat utalo hami titimba rakup sian aparasi doliku besaha matok kita sudah tu panggawean horas jada pangga. Balik tang makababi mak ate tumudal sita doan. Arit teru gawe namar todong ala dinggat do hita masih paululuan. Ima tutu. Pasatai matuham. Gabe mak. Amak pada nami. Gabi ama gabi. Nang marjalanga kami dalam nami marpadan di paradan titi marakup badamang ma musi nahobartusi. Gabi mang gabi. Gaudur pehami dohot perporuan madda botok kamu tulang di mamoyon narain pasahaton titip marak kubon narotu jolo bulan ngaliat naro bulung namar sampu bulung ni simang lasua ni jalo mati timaraku Didok mahata pasu-pasu Dekani haudula Dahin pacamuran direre
Borin sepedia la tere Soto i boru di tula Borin sepedia la tere Satabi ma amang raja bolon Satabi ma inang sori padang Satabi di hamuna Ota dola sahuta Nautu terdautu Di anak namyo Ido, berkali-kali kebutuh lagi. Ido, kapasu-pasu udah terletak. Bulung na martapuk Bulung niliang asua Ni jalo mati timbaratu Niok mahata pasu-pasu Gakani haudura Ora. Ido, ora. Udul mahita muse, ha baru dul nami. Ah, hudul mah hamu rajani hula-hula.